Halo Bray, jumpa lagi bersama saya Aditya Pramayuda. Dan untuk di video kali ini saya mau nge-share chord gitar lagu DJ yang SpongeBob itu yang ada gagaknya ya. Sebelum ke tutorialnya, kalian pencet dulu tombol subscribe yang di bawah itu ya. Terima kasih banyak sudah subscribe. Langsung saja kita ke tutorial. Oke Bray, untuk chord kali ini tuh cukup gampang lah. Kalian pasti bisa maininnya ya, jadi chordnya nggak ribet ya. Kita mulainya itu dari D ya, D minor. Ya, kita mulai dari D minor, cuma tadi saya mulainya dari di sini. Pakai grip gantung ya. Setelah dari D, kita ke ada G minor. Jadi bentuknya itu seperti ini. Barangkali kalian ada yang belum tahu ya. Jadi G minor itu kalian tekan ya, senar 4 di fret 5, dan senar 1, 2, 3 kalian tekan bareng di fret 3 di sini. Jadi bentuknya seperti ini. Ya. Setelah dari G minor itu kalian pindah ke A major, sini. Ke sini juga bisa sih. Ya, cuma saya pakai gantung aja lah. Ya. Setelah dari A major, kalian balik lagi ke D. Dan untuk cara gerenjrengannya, saya tadi mainkan cuma up doang ya, jadi ke atas doang. Seperti ini. Itu sih, kalau untuk gerenjrengan bebas sih, sesuai selera kalian aja ya. Tapi kalau kita nurut ke versi aslinya itu, temponya agak sedikit kencang ya, jadi saya gerenjrengnya hanya ke atas saja ya. Baik, kita mainkan saja, saya bantu untuk melodinya pakai suara aja ya. Biar kalian tambah paham aja. Ya. Nah, untuk yang kedua kalinya tidak balik lagi ke D, tapi ke C. Mau cek gini bisa, mau cek gini bisa. Ya, tapi saya pakai kunci gantung aja ya. Setelah dari C ke F, F biasa ini ya. Setelah ke F, kita ke D lagi. Balik lagi ke D. Nah, setelah dari D ini kita ke G minor lagi, sini lagi. Kita balik lagi ke A. Kita balik lagi ke mantan. Maksudnya kita balik lagi ke D. Nope. Terakhirnya di D. Baik, kalau dimainkan seperti ini. Oke,